Tervist, head vaatajad! On reede, 22. jaanuar ning kohad on me teieni pealinna olulisemad sündmused. Paljud pealinna õpilased võivad avastada kooli minnes, et nende klassiruum on kolinud hoopis uue. Rail Baltic ülemiste terminaal saab juba mõne aasta pärast olema tõeline kaasaegse linnaruumi pärl. Kohe kõigest lähemalt! Tallinn paigaldas ruumikitsikuses vaevlevate koolimajade juurde mobiilsed moodulmajad, mis võimaldavad paremini täita ka hajutatuse nõuet. Selles mõttes on see linna poolt tark otsus neid maju just rentida, mitte siis juurdeehituse peale mõelda. Just täpselt, sest et paistab, et nüüd õpilast arv hakkab juba ka esimeses klassides vähenema. Kas põhja-tallinlased soovivad linnaosas näha Kass Arturi promenaadi, välisraamatukogu või mõnd muud linnaruumi uuendust? Meie elanikkond on väga aktiivselt hakanud osalema. Ja see näitab seda, et need inimesed, kes on algatanud projektid, nad on algatanud õiged projektid. Laia ja pika tänava vaheline põrsikäik on taas linnlastel avatud. Käiguga on kõik korras, jah, kõik hakkab olema kella 7. kella 9. Nii praegu talves elaja lahti, eks suvel siis vaatame, aega pikendame kindlasti. Tallinnas on koole, mis on nii ülerahvastatud, et õpilased peavad käima mitmes vahetuses. Praegusel ajal, mil järgmisest esmaspäevast lähevad kooli kõik õpilased, oleks selline ruumikitsikus epideemia lohtlik. Nii tuli Tallinn välja mõttega leevendada koolide ülerahvastatust moodulmajade paigaldamisega 9 Tallinna kooli juurde. Paljud Tallinna koolid vaevlevad ruumi puuduses. Mis võiks olla lahendus? Kas Tallinna linn on üldse selle küsimusega tegelenud ja kuhu on tänaseks jõutud? Kohe uurime. Mitu varianti, kuidas seda olukorda lahendada. Üks olukord on see, et võtta vastu vähem õpilasi, mis kahjuks nagu ei tule veel kõne alla. Teine variant on siis kas ehitada koolile juurdeehitus, ehk laiendada olemasolevat pinda, mis on esiteks kallis ja teiseks näiteks 5 aasta pärast me leiame, et meil ei olegi neid ruume enam vaja ja me lihtsalt investeerisime betooni, investeerisime suured summad ja see ei ole väga otstarbekas. Ja siis on selline vahepealne variant, nagu mida me praegu hakkasime siis kasutama on need samad moodulmajad. Koolide juurde ehituse hind algaks miljonist eurost ja oleks ebamõistlik, kui demograafiline olukord muutuks. Sama meelt on ka Mustamäe gümnaasiumi direktor. Selles mõttes on see linna poolt tark otsus neid maju just rentida, mitte siis juurde ehituse peale mõelda. Just täpselt, sest et paistab, et nüüd õpilast arv hakkab juba ka esimeses klassides vähenema. Me enam 4 paralleeliga ei pea võtma õpilasi vastu esimesse klassi ja see tõttu õpilast arv teatud aastate jooksul läheb väiksemaks ja meil tõenäoliselt võib-olla mõne aja pärast ei olegi vaja neid ruume enam. On aeg vaadata ka moodulmaja sisse. Seda me teeme kohe Nõmme põhikooli direktori Ardi Pauli abiga. Lähme! Lähme! See on nüüd see suurem klassiruum, eks? See on üks kahest suurest 24 lapsele mõeldud klassiruum ja siin siis esialgu on õppetöö nagu niimoodi, kuidas öelda, ilmselt siin tuleb veel ümber paigutada neid laudutoole, aga kõik on olemas õpetajatool, õpetajalaud. No aga vaatame veel edasi. Siin on nüüd üks pisikene klassiruum. Siin saab käsi pesta. Ja siin on oma nii-öelda eraldi klassiruum 12, ehk siis eri klassi õpilastele. Moodulmajade rentimise riigi hanke võitsid Graamo Estonia AS ja Ramirent Baltic AS. Moodulmajade rentimise kogu maksumus 5 aasta peale on 1,69 miljonit eurot. Rail Baltica ülemiste terminal saab olema atraktiivne ja muljetavaldav pealinna uus maamärk. Praegu veel tegeletakse terminali põhiprojektiga. Esimesed ehitustööd võivad aga juba alata selle aasta lõpus. Ülemiste terminali ehitamine on paras väljakutse. Näiteks tõstetakse Suursõjamäe tänavat 0,5 meetri võrra kõrgemaks ja nihutatakse lennujaama suunalist trammiteed. Samas on terminal ise aga suurejooneline. Põhiarhitektuurne mõte terminali taga oligi selliste valguskiirtega või siis võidud on nimetus Lightstream kokku põimida erinevad transportiliigid, et mitte siis ainult raute erinevad laiused või tramm, aga ka bussiliiklus uute bussipeatustega, kergliiklus jalgratastele. Praegu koostatakse terminali põhiprojekti. Selle aasta jooksul loodetakse jõuda esimeste ehituslubadeni. Ehitada tahetakse aga kiiresti, et võimalikult vähe tallinlaste elukorraldust segada. Sellist, kui ma õhtun kodus hakkan vagama jääma ja sellist rammi, mis vahest sildade puhul on, et sellist pigem mitte. Ma arvan, et kõige suurem mõju on just sellist, et siin käivad inimesed tööl, tulevad kas trammiga, bussiga, autodega, et
ta tõenäoliselt mõjutab sellist nende igapäevast elu sellel määral, et kui ma tulen hommikul tööle või lähen õhtul koju või ka päeva peale liigun, siis tõenäoliselt noh, mingisugused ajutised ümbersuunamised ühelt või teiselt poolt ehitusajal tõenäoliselt aset leiavad. Suuremad tööd lähevad ülemistel lahti 2022. Aasta lõpupoole ja 3 aastat pärast seda peaks terminal valmis olema. Kõik pealinlased on oodatud osalema oma linnaosa arengut puudutavate uute ideede hääletamisel. Et kõigil inimestel oleks võimalus hääletada, on linnaosad neil päevil avanud uusi hääletamispunkte, kus saab oma hääle anda paberkandjal. Täna homme ja ka järgmise nädala reedel laupäeval saavad Põhja-Tallinna linnaosas Stroomi keskuses kohalikud elanikud oma sõna sekka öelda, millise projekti kaasava eelarve ideede hulgas peaks linnaosa ellu viima. Kas võiks valmis teha näiteks sõleraamatukogu lisavalgustuse või hoopis jalgpalliväljaku Stroomi randa? Võib-olla see on nagu aja märk, et väga palju inimesi kasutab elektroonilise hääletamisvõimalust. Aga siin kaubanduskeskuses, kus käib hästi palju inimesi, ongi variant, et need inimesed, kes mingil põhjusel ei taha või oma võimalust elektroonilist hääletavad, saavad tulla siia, saavad kirjalikult hääletada. Ka Lasnamäe inimesed on olnud aktiivsed kaasava eelarve hääletajad. Praeguseks on juba üle 2000 inimese otsustanud linnaosa tuleviku üle kaasa rääkida. Tänasest 4 päeva jooksul kella 11.05 on Lasnamäe sentrumis Mustakivi tee 13 avatud ka mobiilne hääletuspunkt. Lasnamäelased võtavad seda projekti väga suure huviga. Neil on enamasti päris palju küsimusi ja ma loodan, et see paneb paljusid neist mõtlema selle peale, mida nemad ise tahaksid pakkuda järgmine kord kaasava eelarve raames. Jaanuri lõpuni saab hääletada kuni 2 meelepärase kaasava eelarve idee poolt elukoha järgses linnaosas kas linnaosa valitsusse kohale minnes või elektrooniliselt kodulehel www.tallinn.ee. Hääletusõigus on vähemalt 14-aastasel linnaosasse sisse registreerunud isikutel ning enim hääli saanud idee viiakse linnaosades ellu juba sel aastal. Koronaviiruse plahvatuslik levik tõi mullu kaasa ka depressiooni diagnooside tõusu. Stressitase Tallinnas on psühholoogide sõnul just viimase aastaga kasvanud ning tuhanded inimesed otsivad abi, et mustast august välja saada. Koroona-aasta on mõjunud laastavalt ka vaimsele tervisele. Depressiooni ja ärevushäireid esines mullu varasemast rohkem. Inimesed tunnevad ennast ebakindlalt selles muutunud olukorras ja küsivad nõumad, kuhu pöörduda, mida teha. Ei saa öelda, et tööd oleks vähe. Et tööd on alati psühiaatris. On ütleme dementsed inimesed, vanemad patsiendid, kellel on selline seisund jägenemine, agressiivsus, psühhootilisus, on ka päris lapsi. Üldlevinud põhjused, mis inimese depressiooni viivad, on tõsised traumad, perevägivald, kroonilised haigused, majanduslik ebakindlus, kuid ka üksildus ja sotsiaalsete suhete puudumine. Mu hingeseisund oli päris hull, et mul panin tähele, et ühel hetkel mul kadusid täiesti kõik tunded ja emotsioonid, et ma ei maganud, ma ei tunnud end elavana, et ma pigem nagu eksisteerisin nagu mingi tühi keha, zombi moodi täiesti. Psühhiaatrite hinnangul vaevleb depressiooni küüsis üle 20 000 pealinlase. Tallinna Vaimse Tervise Keskuses saab raviarsti saatekirja alusel igal aastal abiligi kaudu 800 inimest. Paraku suur hulk inimesi abi otsimiseks psühholoogi poole aga ei pöördu. Iga situatsioon on nii spetsiifiline, et ma soovitaks, kui te tunnete, et võib-olla oleks hea psühholoogiga rääkida. Tallinna Vaimse Tervise Keskus pakub ka tasuta võimalust tulla kogemusnõustaja vastuvõtule. Ja meil on väga erinevaid teenuseid, väga mitmekülgne on see abi, mida me pakkuda saame, et Tallinna linn on väga palju toetanud ja Vaimse Tervise Tallinna linn küll väärtustab. Ja. Arvatakse, et ligi kolmandikul inimestest võib elujooksul esineda mõni vaimse tervise probleem ning sellega ei pea üksi toime tulema. Linnased, kel harjumus jalutada pikalt tänavalt laiale tänavale läbi põrsikäigu, saavad seda nüüd jälle teha. Pärast väikest uuenduskuuri on see ajalooline ja õdus põik tänav taas avatud. Vahepealse põrsikäigu sulgemise põhjus oli disainpinkide uuenduskuuri ja Eesti ajaloomuuseumile kuuluva väravahoone remont. Kuna siin eelmise aastatega oli olukord juba läinud suhteliselt halvaks, karniisid kukkusid, oli ohtlik juba inimestele, siis tänu kultuuriministeeriumi lahkele toele saime siis hoone ära remontida, katused korda, läbi jooksud peatatud, karniisid ilusesti terveks, nii et on seal ilusesti ohutu ja ilus käia jälle.
Praegu on börsikäik läbikäik, kuid keskajal oli see kõrvalasuva suurgildihoone kinnine siseõu, kus hoiti tavalist olmetreni. Väravahoone, mis nüüd aga korda tehti, on ajalooliselt tuntud pruudikambri nime all. Teises otsas oli seal tegelikult, kus on praegu auk, oli gildiviljaait. Ja selle peal, kus need aknad praegugi paistavad, seal oli pruudikamber. Seal pärast pulmapidusid viidi pruut ja peigmes siis sinna puhkama või noh, mida tegema iganes, eks ole. Gildi käik avati linnarahvale tõenäoliselt alles 18. sajandi lõpus, kui suurgildi enda tähtsus hakkas kaduma. Nimi börsikäik võeti aga kasutusele seoses oksjonite pidamisega suurgildi hoones. Siin börsikäigus on maha pandud ka plaadid ajalooliste daatumitega. Näiteks saame siit teada, et 1882 võeti Tallinnas kasutusele elekter. Börsikäik on talvisel ajal linlastel avatud kella 7 hommikul kella 9 õhtul. Nüüd on külastajatel avatud ka Eesti ajaloomuuseum ise. Muutlik ilm ning vahelduvad pluss- ja miinuskraadid on kaasa toonud nii libedõhu kui ka ohtlikud jääpurikkad. Abilinnapea Kalle Klandorf tuletab kinnistu omanikele meelde, et nad jälgiksid oma kinnistu ja sõidutee vahel asuva kõnnide olukorda ning tagaksid seal libeduse tõrje. Samuti tuleb neil hoolitseda katustelt lume ja ohtlike jääpurikate eemaldamise eest, arvestades kehtivaid ohutusnõudeid. Tallinna kinnistu omanikel on soovikorral võimalus tellida linnalt lume ja libeduse tõrje. Vastava lepingu saab sõlmida keskkonna- ja kommunaalametiga. Seda juhul, kui puhastatav kõnnitee asub ühistranspordi liiklusega magistraal tänava ääres. Kui see külgneb aga sisekvartaalse tänava sõiduteega, siis tuleb leping sõlmida linnaosa valitsusega. Nädalavahetuse ilm loob ideaalsed tingimused lumememmed ehitamiseks. Oodata on sula. Eeloleval ööl on pilves selgimistega ilm. Aegajalt sajab vihma ja lõrtsi. Puhub edela- ja lõunatuul 5-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb 1-2 soojakraadi vahele. Hommepäeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub edelatuul 4-10, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhtupoolikul pöördub tuul lõunakaarde ja nõrgeneb. Õhutemperatuur on vahemikus 0-+2 kraadi. Pühapäeva öösel on pilves ilm. Puhub idakaare tuul 4-8 meetrit sekundis. Hommikul pöördub tuul läänekaarde. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Pühapäeva päeval on enamasti pilves ilm. Võib sadada lõrtsi ja vihma. Pärast lõuna sadu lakkab. Puhub edelatuul 4-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1-+2 kraadi. Esmaspäeva öösel võib sadada kohati lõrtsi. Õhutemperatuur on 0--2 kraadi. Esmaspäeva päeval sajuvõimalus väheneb. Tuul pöördub läänekaarde. Õhutemperatuur on 0-+1 kraad. Selleks nädalaks Tallinna uudistest kõik. Taas oleme eetris esmaspäeva õhtul. Ilusat talvist nädalavahetust teile!